T'es prêt? On va partir. Hein. Dans une heure. Dans 1 heure, on part. Première escale à Francfort. Et des saucisses. Payer des saucisses. Pas mal Puis du après, on Copenhague. part Copenhague où on a une escale de 9 heures. Donc soit on va dormir dans l'aéroport, ou sinon on sort un petit peu. On verra. On aura la... Non, on n'a pas la valise. Ah bah ça, on sort. On va voir la petite sirène. On va voir la petite sirène de Copenhague. On prend le taxi, on s'en bat les couilles. Et on va là-bas. Taxi, s'il faut sortir des sous. On s'en fout, on verra. voilà. Et voilà. Mais ouais. Bon, On espère bise. qu'ils sont toujours vivants. Jusqu'à J'espère. Copenhague. Et après, Islande. Et oui, Donc voilà. c'est ça qui est bon. Ça va le premier vol? Bien dormi. Bien dormi? Propre. Ça va. Là on est à Francfort. Et, On tourne à droite. et on tourne à droite. Juste là. Non, on est à Francfort. On va manger un bout. Ouais, parce qu'on a l'escale, 1 heure d'attente. On a eu 1 heure d'escale, c'est ça, ouais. Et après- on arrive vers 23h15 Copenhague. 23h15 Copenhague. Vas-y. Je viens du zoo. Just un. On prépare l'humiliation de ce jeu. L'humiliation. Minimum 6 buts. Celui qui gagne, ah ben l'autre il lui paye à manger. On paye tout. Il paye à manger, voilà. On fait ça? Vas-y. Qu'est-ce qu'il y avait? La manette elle est cassée. Il y a du tout, je suis juste qu'il fonctionne pas. Du coup tu me payes à manger. Ah bien, on regarde les stats. Regarde les stats du match. C'est moi qui gagne. Regarde les stats du match. J'ai fait 3 tirs. 3 tirs de but. J'en ai fait là. Mec, je suis le Real Madrid moi. En vrai, ça paye pas. La manette elle marche pas. Merci man. Hein? Je vais dans un. Avec une manette de vrai, pas avec des touches cassées. Je le regrette. Ouais, lui non. Voilà. Là on vient d'arriver à Hollywood. Ouais. Non, c'est que là il y a une espèce d'éteinte. On peut mettre un film, on peut se recharger. On peut manger. Voilà. Plus que 40 minutes à attendre. Et voilà. Enfin, on a Copenhague où on va aller un peu se balader. Si c'est possible. Ça ferait du bien, je pense. Voilà. Là, on fait quoi là? On rentre. On Dans rentre l'avion. où? Dans l'avion, on va marcher. Et on va où? Chez Copenhague. Non, j'ai piqué. Moi, je suis piqué. Là, On rentre dans l'avion. on rentre dans l'avion pour la Copenhague. On va prendre la liste de la Ligue Pokémon, la Ligue des Champions. Aucune défaite acceptée. Moi, Que des numéros 10 dans match. Moi, c'est un peu plus la sieste, je pense. Il nous reste 1 heure de vol. Et un peu fatigué là. Mais bon. On a encore 8 heures à tenir jusqu'à notre dernier vol. Ouais. Voilà. Voilà, on vient d'arriver à Copenhague. Est-ce qu'on va sortir? Probablement. Ou probablement pas. Dehors il pleut, on est fatigué. Je sais pas du tout ce qu'on va faire. Il y a 8 heures à attendre. Voilà, Elle est reposée. ça me tue. C'est joli, hein? C'est joli, mais il n'y a personne. Personne. On est là, on regarde un peu. Mais il n'y a personne dans l'aéroport. On est tout seul. Pas cet homme-là. Voilà, et moi je parle à lui.
une personne, deux personnes. Voilà. Et avec lui, ça fera 3. Et le cheval. Nice to meet you. I am built from Lego bricks. I am French. Let's take a selfie together. Vas-y le sein. Et voilà, le collègue. Enjoy your trip. Thanks. You too. Très très grande invention de l'homme ça. Alors, premièrement, j'ai réussi à lui faire changer d'avis. On va en ville Parce que c'est lui qui va tout payer. parce que je paye. Voilà. Donc Pas je cool. sors le rein de soirée. Et Grâce à lui, il y a cette invention incroyable. Un abribus chauffé. ça, c'est beau en attendant le taxi. C'est pas beau Parce que ça? tu gèles les couilles. Ah, et ça, c'est ce qu'on aime bien. On aime bien? Tu gèles les couilles. Ah, bien sûr. Pas mal. Allez. La petite sirène. On va voir la petite sirène. J'espère qu'on va la voir bien. J'espère avoir ça. Imagine, il fait tout noir. Ça me foutrait les démons s'il fait tout noir. Il va faire noir. Oh putain. C'est vrai, on va pas la voir. Si, j'ai essayé d'éclairer. Bon, bref, on vous montrera. On va vous montrer. Je vous parle d'un temps que les moins de 20 ans ne peuvent pas connaître. Mon âme ce temps-là, accroché ses liens jusque sous nos fenêtres. Les si humbles garnis qui nous servaient de nid ne payaient pas de mine. C'est là qu'on s'est connus, moi qui criais famine et toi qui posais nu. La bohème, la bohème. Just here. Oh, thanks. Yeah. Oh, content ou pas? On l'a vu. On la voit. Le taxi ne prend pas des fous. La petite sirène de Copenhague. Content ou pas? Oui. Quand même. Et on voit une petite sirène. Quand même. C'est un peu au village, mais ça y est, en tout cas. Ta gadget, ça prend ta CB. Le téléphone bip, que tu prends la keo. C'est Marseille bébé, ça me rend CDD. Wesh alors ma race, tranquille ou pas? On vient de rentrer là. On vient de rentrer de la petite balade nocturne. Avec le collègue. Vraiment, juste le taxi, c'est le sang. Ouais. Là, il y a fatigue. On est un peu deg parce qu'on peut pas retourner au duty free tout ça, là, au terminal où il y a les prises et tout. Là, voilà, il y a celle-là, là, mais Fonctionne. il n'y a pas l'électricité. Et on est sur des chaises Burger King. Mais On a fait découvrir le Joule au taxi en Danemark. on a fait découvrir du taxi, ça c'était cool. Ça valait le coup. Ça valait le coup. Ça Ouais. valait le coup de. Quand même pour se faire une idée des prix. Là. Il nous a fait passer par le centre-ville, il nous a montré un parc et tout ça. Ça m'a coûté un peu moins de 100 € jusqu'à la petite sirène, il nous a amené à la petite sirène. Il y a 10 minutes de voiture. Non, il y avait mieux. 10 minutes Bon de bref, on s'en fout. 100 balles. Oh, Et ça valait le coup. 100 balles. On aurait mis du Joule Ouais. dans la voiture. On a vu la petite sirène. On a vu une sirène, oui. C'est ça, ouais. Ça va, moi ça. On est bien investi.
Non, je vais Et, dormir. quand même. Mais tout ça. Ouais. Bon. On va essayer de se reposer un peu. Et je pense qu'on fait l'épisode 2 demain après. Hein, c'est ça? Ça, c'est l'épisode 1. Ça c'était l'épisode 1. Et il y aura un épisode par jour. Demain ça sera le 2. Après-demain ça sera le 2. Ouais, Du coup, voilà. Merci si vous avez regardé, parce que c'est long. T'es rigolo, regardez. J'espère une chambre. Comment je suis à faire la vidéo? Si on regarde pas. Putain, non, ça fait souvenir. Ouais. Ça fait Allez. souvenir pour nous. Et Bezos. Ciao.